Nyob zoo kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob hauv YouTube. Zoo siab ntau hnub no kuv yuav los qhia ib tug tshuaj pub rau nej txhua leej txhua tus tau kawm coj mus siv thiab kawm coj mus khaws cia uas tej zaum i yus ho muaj mob muaj nkeeg es nyob deb tshuaj luam lawm, yus thiaj tau muab coj los siv. Tus tshuaj ntsuab no yog ib tug tshuaj uas zoo heev li na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tus tshuaj no nws tus txiaj ntsim nws zoo mus li no na. Yog tus twg uas nim no nws mob mob ua kub ua no es zoo li nws pheej looj hlias lawm, nws hais lus tsis tshua yog lus lawm no ces koj muab tus tshuaj no coj los rhaub kiag dej kub kub hlab rau haus. Tiam sis tus tshuaj no yog tias zoo tiag koj yuav tsum muab coj mus qha los yog muab coj mus ziab kom qhuav qhuav ua tshuaj qhua cia. Yog tej me nyuam mos los yog tej neeg laus uas nim no nws mob mob ua kub ua no, noj tshuaj li cas rau los tsis zoo, koj muab tus no coj mus rhaub dej, koj txhob rhaub ntau ntau, koj rhaub kiag li ob khob peb khob rau nws haus thaum sov so ntawd xwb, ces yuav ua rau nws tus mob zoo tuaj mus, yuav ua rau nws tsis ua kub ua no lawm. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj uas nws nyob xaiv chaw xwb na. Tej qho chaw thiaj muaj, tej qho chaw kuj tsis muaj. Ces hnub no yog kuv yuav tuaj de tus tshuaj no coj mus ziab ua tshuaj qhua cia na tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Tus tshuaj no nws zoo rau cov neeg uas mob mob kub kub uas yuav tawm qoob thiab nws kuj zoo txhib qoob thiab na. Cov phooj ywg, cov txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, yog leej twg tsis tau siv no los ho khaws coj mus siv, nws yeej tsis muaj qhov yuav muaj teeb meem li cas rau yus yog hais tias tus twg ua kub ua no ntaiv. Ho yog hais tias koj xav muab rhaub dej haus ua tshuaj rhaub dej xwb los yeej tsis ua cas na. Cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, tus tshuaj no nws lub npe hu ua paj yeeb nkab no na. Vim hais tias nws lub paj zoo li no ho zoo li tus yeeb nkab thiab, ces Hmoob cia li muab hu ua tshuaj paj yeeb nkab xwb. Kuv tsuas paub siv li no xwb, kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog nws zoo mus yam li cas ntxiv thiab. Yam kuv paub siv ces cuag zoo txhib qoob, zoo rau cov neeg ua kub ua no es pheej hais lus zoo li tsis yog lus lawm. Yog li no, kuv coj peb sawv daws los qhia los kawm tus tshuaj no tsuas muaj li no xwb yom cov phooj ywg. Yog hais tias leej twg ho paub siv mus lwm yam thiab no los ho sau ntaub sau ntawv comment tuaj rau hauv qab no es peb ho sib cog kawm mus na yom. Vim hais tias tshuaj no ces ib leeg paub siv mus ib yam, ib leeg paub siv mus ib hom. Nws tsis yog hais tias nim no yuav yog yus paub siv yus yam zoo yus yam xwb, lwm tus los luag yeej paub siv mus zoo li lawv paub thiab. Yog li nej ntsia na cov phooj ywg, tus tshuaj no nws tuaj zoo li no, tuaj rau tej hav zoo li no xwb na. Nej saib kom tseeb tseeb seb nej lub teb chaws puas muaj, nyob rau nej sab puas muaj yom. Nws cov paj zoo li no na. Kuv de tau, kuv tuaj rho tau ib qho yuav coj mus ziab ua tshuaj qhua tej chim nim no me tub me nyuam tau khaub thuas thiaj tau siv los yog yus cov laus tau khaub thuas thiaj tau siv. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo heev na, muaj txiaj ntsim zoo heev. Kuv thov muab los qhia rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus kom sawv daws tau kawm, tau paub hais tias nws zoo li cas yom. Yog li no ib tsoom phooj ywg kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv coj peb los qhia tus tshuaj zoo ua kub ua no thiab zoo txhib qoob los txog txij no xwb. Peb mam sib cog kawm lwm tus los yav tom ntej yom. Sib ntsib dua sawv daws nyob zoo.